Yián gom gorí kéyal goríba. Aziya añára dec sára, koumiyot sára kiyólla óiyi? Añáráre Mok Bormáye dec sára, koumiyot sára banai no faittó. Kiyólla faijjé? Añáráttu imanor komzur óiye dé tolla. Imanor komzur gorí felaiyé dé tolla. Te goijjé dé hone? Yiánor uore añárattún blame aigiyé bóli. Aziya 75 bosór foijjonto ya, 75 bosór foijjonto Ruáingga koumoré gulam banaiyóre, Ruáinggar elómdar zindigi hoór, híino gulam boniyóre, Ruáingga koumoré bisi bisiyóre háibolla uggúa torika banail dé, torika híba aziya báñgi faijjé diya. Etoddin añáráre dhor lagai dhor lagai duwa didi duwa didi, e Ruáinggar dalal tabbe ókkole añáráre zedún mujahidin ókkol uththíl iín toba goijjé. Imandarir sáte hoóidde. Onorá aziya zettór mazé mozbut óiyo, hítara añáráre ducmoni gorédde. Añáráre, taráre añáráre ducmoni kiyólla? Ducmon kiyólla boinní? Ezone ezone mare, dóre, ongore, engore kiyólla boinní de? Tará nafak hádde híinore, nafak ókkolore fak goríbolla zettór sair, tará añárar ducmon boni giyói. Hé hotálla, tará zodi dec sádde manúic zodi óito, hók sádde manúic zodi óito, Allar hókum zodi solto, taráre muhábbot no goittó koume. Zedún beiman boni giyé goi Ruáinggar namor mazé, híinottú ekkán sáf sáf hókkor abas neledde asé né? Honódin no nilibó. Aññí aijja raite córidde hoóiddiya. Kiyólla? Allar mazé tarár nurani demak ziyán niki asé, logiyé goi. Goru mucór demak asé dé. Hade, dú hade dé, e demak yían asé dé. Ricwot hade demak yían asé. Ar zedún niki baár mulukot óti, decór bútore óti, ze oinno oinno zagar mazé óti, zedún niki opozit gore, kintu onorá za sokkáre sosai, í ricwot háiyore zonom diyé dé hénna maincór fuain. Manúic ín Ruáingga no. Onorá Ruáingga hoódde Ruáingga no ín. Morer, marer, ong gorer, eng gorer, ikká gorer, ikká gorer. Hín boóut óibo. Kessú bálaye moribó, kessú buraye moribó. Kiyólla Allaye sáf goríbolla, sáf goríbolla bóli óre dec sára banai félaiye dé. Tuáñrattú dec ola bonibolla, koum bonibolla, insán bonibolla, mumin bonibolla zodi mone hoódde óile Ruáinggar lestir mazé golo bái. Onoráre Ruáingga hoó no za. Mari féler, dóri féler, dar goi, ong gorer, eng gorer, ín boóut dhil óibo. Ki añára aijja koum no boni? Ende Ruáinggar feçor bútottu óiye dé. Añára koum no boni, gulamiyot lagiyó añárattún. Zin azadilla, zine niki ham gorer, e hínottú iman buittí diya, iman dasi tarattú mozbut óiye dé. Hétolla iman ola maincór bútore, mumin ókkolor bútore, e Ruáinggar bútore, Ruáinggar gurufór mazé zodi golot dóile, Ruáinggar serangor mazé uçói. Zodi no uçót dóile, ónora Ruáingga no. Koum ó no. Musolman ó no tuáñra. Aijja duha di di 75 bosór foijjonto Ruáingga koumoré bisi bisi háiyo. Fathir nam di, elomor nam di, folanar nam di, dosorar nam di. Iín félai dógoi torika. Allar waste iín félai dógoi. Koum zodi bonot dóile, Ruáingga zodi bonot dóile, Ruáinggar listir mazé golo bái. Eddin hoi fariba, Aññí Rohingya listor mazé así. Iín gairot gorí onoráre hoóidde. Ziín imandar ókkol asó, ítarare hoóidde. Ar dusára nombor mazé, onoráre Bangladecór mazé hoóilam, onorá alemor namor mazé ziín niki waz nosiyot gorór, 8 bosór waz nosiyot hondilla goijjíla, yá hondilla waz gorór. Tuáñra waz goródde, waz loi no, waz goródde, ende goródde no, thiañ loi goródde. Le buzíla goródde no. Waz gorí ki faida óibo? Bútore beiman óile, kafer mucrik óre waz gorí ki gorí fariba? Maincóre imani hotá ókkol hoó na. Haram ki cis, halal ki cis, yián cíkao na. Aññí nize miçá hái, ar zone miçá no háito mana goillé, ín onne fura din bór waz goró gine ki óibo de? Hé hotalla báiyain, Bangladecór mazé hás gorí, Bangladec hoó de íba añárar hókumot ódde de, musolmanor hókumot. Onoráttu ehón no buzódde onorá. Híyan musolmanor hókumot, musolmani ham gorí za foribó. Tuáñre yar agottú 8 bosór kiyólla awaz no do? Mogore mari loiyum, Bangladecóre mari loiyum, giyattur Bormar hókumotor mari loiyum. Ín zin awaz don, thiañr awaz dódde na. Imani awaz no to, imani awaz ín no to. Tuáñra awaz ín donor duara, yá awaz ókkol ki nille? Hínor notija ki nille? Kafer mucrik ókkole ki hoór? Indiaye ki hoór? Ín báfa foribó. Tuáñra de no goríba, tuáñrar modot añárattu no lager. Ruáingattú añárattu tuáñrar modot no lager. Bíkari ókkol zin niki alemor namor mazé bíkari ókkol thiañ loi loiyóre awaz dór, tuáñrar beiman ókkolor awaz no lager añárattu. Zin imandar ókkol asé, híine bútottu bútottu ham goríbo. Tuáñra awaz donor duara aziya tará ki hoór? Añí hoilam de no yar age. Tuáñra Ruáingalla buli óro awaz noiddo, 8 bosór no do, yáiyo noiddo. Zin goittó mone hoór, hín dilor sáte goró. Awaz diyóre tuáñra añáráre, añárálla buli óro endilla óiye, endilla óiye, hín amottá cék no gorí no fare fán. Gorí no fare fán, hín hoiyé de no ne. Hétolla báiyain, añárálla buli óro Allah asé. Añára honó kiyór mutac no. Allar mutac. Allaye beggún gorí fare. E hotalla báiyain, thík ói zagói. Allar waste Ruáinga koumore zulumor mazé no felaiyó. Bormar hókumote ong gorer, eng gorer, Mog marer, Tog marer, beggún, beggún bokwas hotá. Ítara deci diyo, gáñthi diyóre, Mogor fucak findiyóre, militari óti, Nepalottú óti, Bangladecor óti, Sri Lankar óti, Indiyar óti, Mog zedún asé beggún loi, zibá Ruáingar jomaat asé, Ruáingar zibá niki Arkan Ruáinga Salvation Army asé, ibáre hótom goríbolla buli óro tará uggwá sistem banailde. Héçe bútore ítarattú átiyar nái, matiyar nái, zin niki awaz neelail munafek ókkole, hínor duara Allah faida óiye. Átiyar kiyólla diyé de? Añárar decór mazé uwá bogar hol buwá de kiyóne? Bogar hol buwá de mas de diba, honó bogai hái fare né? Bogar dóri fele de. Tará siyasot goijjíl de, Ruáinga koumore átiyar di tará mukabela gorí, tará zin asé, zin hókolla, decólla, imandar ókkol zin asé, in añára aijja sairgán fañsgán decór maincé tarare furai felaiyum. Hé nozor loiyóre tuáñrare añárare modot goijjíl de. Te alhamdulillah, í Ruáingar demak, imandar ókkolor demak, híanore honó din hótom gorí no faribá. Ruáingar demak age zaibo. Tuáñrar demak age no zaibó. Ruáingar hók, Ruáingar rait, Ruáingar nize baze loibó de. Entezar goró Ruáinga koum. Ziba Ruáinga boniba, íba Ruáinga listí magolo bái. Ze hono zagar mazé Ruáinga listí goré, héçe golo bái. Allah ye beggúnore hedayot douk, onora hono kisimor perecani no óiba. Hono kisimor perecani no óiba. Allah ye incállah ankorib thaimor mazé añárar hók, añárar rait loiyóre decór mazé incállah añára góli fariyum. Zendilla aiccí, 15 dinor mazé, 20 dinor mazé, héndilla góliyum de. Añára nizor zominor mazé nizor biçar mazé gór bañdiyum de. Añára repatriation gorá foribó. Añára bidecór manúic no. Hé, Allah báiyain, mumin bono, muttaki bono, imandar bono, muhajir bono. Molleyó cóhid mori faro fán, héndilla torika bano. Iín beggún golot. Fartir nam diyóre duha di di koumore besódde, iín besa kini hótom gorí félo. Sirif Arakan Rohingya Salvation Army, íbattú 50 guruf asé. Íba magoliyóre dine dine decólla, hókolla ham gorór, híyar bútore goliyóre ham gorór. Onorare añára matár tak maniyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E channel ibar subscribe goijjó, ar onorattu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onorattu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.